Dünneyi gözelleştirecek masallar. Suat Turguttan İilik aacı masalları. Dooruluk. Aslan padişaa hem kuvetli sultan. Bin bir gözäl aaçlarlan dolu hem bin bir türlü hayvannar yaşadıı bir daa vardı. Bu daa orada yaşayan hepsi canlıların ortak eviydi. Daa halkı uslulukta hem raatlıkta yaşasın deyni, daalın padişahı Aslan gecä-gündüz çalışardı. Şırıl-şırıl akan sular pak kalsınnar deyni kanonnarı çıkarardı. Körpä fidannarı kesmää brakmazdı. Aslan padişaa daayın gözelliini koruyardı. Ama bir derdi vardı, angısı onu hiç raada brakmazdı. Hayvannarın arasında zaman-zaman kavga edennär hem biri-birini küstürennär olardı. Kavgasız dartışmaklar kimi sıra faydalıydı, çünkü eni çıkışlara getirärdilär. Ama kimi büük hem kuvetli hayvannar küçük hem güçsüz olannarı korkudardılar. Hem dä kuvetli olannar güçsüzleri aşaalardılar. Te bunun önünä hiç çıkamazdı. Aslan padişaa eni bilgileri üürenmää pek beenärdi. Dooru kararları alması için mutlaka bilgi olması lääzımdı. Bunun için hep aaraştırma yapardı, çok kiyat okuyardı. Daa padişahı Aslana bir kiyatta okuduu bir annatma pek meraklı geldi. Bu annatmada insannarın arasında halizdän olmuş bir iş için annadılardı. Okuduu bu annatmayı Aslan daa halkınnan paylaşmaa istedi. Daada yaşayan hepsi hayvannarı toplantıya çaardı. Aslan onnara söledi: İsteerim, ki bu daada yaşayan hepsi hayvannar kısmetli olsunnar, uygunnukta hem dostlukta yaşasınnar. Sizin padişaanız olarak sizin için cuvaplıyım. Bu neetimi başa çıkarmak için bütün kuvedimi koyacam. Mutluluk hem usluluk olması için ilkin dooruluk olsun lääzım. Dooruluk o hepsinä bir türlü danışmak, kimseyi küstürmemäk demäk. Sizä beni dalgalandıran yaşanmış bir olay için annadacam. İsteerim, ki hepsi hayvannar bu olayı işittiktän sora kendileri için dooru ders alsınnar. Bir zamannar pek güçlü padişaa vardı. Fatih Sultan Mehmet onun adıydı. O ne därsä, o da olardı. Padişaa devletindä en büük hem en gözäl arhitekturası olan bir kale yaptırmaa karar aldı. Bu iş için bir arhitektoru işä koydu. Arhitektor kale ertepremesinä karşı dayanıklı olsun deyni padişahın istediindän biraz taa küçük yapmıştı. Padişaa buna pek üfkelenmişti. Mimar, bu benim istediim gibi olmadı. Arhitektora saygısızlık yaparak onun canını pek acıttı. Arhitektor kendisini aşaalayan padişaa aalaşmaa istedi. Ama davacılar padişahtan korktukları için bu aalaşmayı kabul etmedilär. Arhitektorsa kendi dooru olmasına emindi. Dooruluu üzä çıkarmaa neetindäydi. Davaya çıkmasından vazgeçmedi. İstanbulun Üsküdar dolayında Hızır Bey adında bir davacı vardı. Hızır Bey bu danışmayı kabul etti. O devlettä dooruluk pek önemliydi. Dünnenin en güçlü insanı olan padişah taa kimseyä haksızlık yoktu nasıl yapsın. Davacı arhitektorun aalaşmasına görä dava işini açtı. Padişahı davaya çaardı. Padişah davaya geldi. Padişah davacının önündä arhitektor gibi ayakta bekledi. Dava sonunda padişah kabaatlı bulundu. Ceza olarak padişaın da canını hep ölä acıtmaa karar alındı. Arhitektor davanın kararına, padişaa bölä bir ceza vermesinä pek şaştı. Bu devlettä dooruluk dünneyin en kuvetli insanından taa kuvetli olduunu gördü. Bundan kendisi pek mutlu oldu. Davanın karşısında padişaalık kuvedini kullanmayan Fatih Sultan Mehmetä mayıl kaldı. Bu üzdän arhitektor padişayı cezalandırmadan vazgeçti. Davasa cezayı paraya çevirdi. Fatih Sultan Mehmet arhitektora her ay 10 altın vermesini karar aldı. Ama padişaa bu az göründü. Her ay arhitektora 20 altın vermää istediini söledi. Dava bittiynän padişaa rubaların altında sakladıı sopayı çıkararak davacı Hızır beyä seslendi. Yargıç Hızır bey, padişah olduum için bendän korkup, dooruluu ortaya çıkarmasaydın, bu sopaylan senin canını acıdacıydım. Padişaın bu laflarını işittikçä, davacı Hızır bey kendi sopasını sakladıı erdän çıkarıp, sultana gösterdi. Ona çetin seslän cuvap verdi. Sän padişahlık gücünnän doorulua köstek koyasaydın, bän dä bu sopaylan senin canını acıdacıydım. Dava odasında bulunannar gülmää başladılar. Dooruluk erini bulmuştu. Da padişahın aslanın annattıı bu olay sesleyän hayvannarı dalgalandırmıştı. Aslan hepsi hayvannara daayın eni kuralını açıkladı. Dooruluk kimseyä haksızlık yapmamaktır. Bir aslan bir sıçanı aşaalarsa, davaya çıkacek. Her hayvan kendi haklarını girginniklän koruyacek. Bu kararlardan sora hepsi hayvannar daada usluluk, sevgi hem dooruluk içindä yaşamayı ilerlettilär. Daada dooruluk ensedikçä, hepsi hayvannar gecä-gündüz onun bir ucundan öbür ucunadan raat-raat hem korkusuz gezmää başladılar. Kär ölä, nicä sultanın devletindeki dört tarafında da usluluk içindä yaşayan insannar gibi. Bir vakıttan sora başka daalarda yaşayannar bu daaya Dooruluk daayı adını verdilär. Suat Turgut'tan İilik Aacı Masalları.